wal ansaril ladzina tabauhu fi sa'atil usrah. Bismillahirrahmanirrahim. Lakot tabat teman-teman nampa tobat. Sapa Allah nampa maklum. Lakot tabat teman-teman nampa tobat. Tawi memaklumi sapa Allah ala nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad. Wal muhajirin lan pira-pira sahabat muhajirin. Wal ansari lan pira-pira sahabat ansar. Alladzina rupane para sahabat nggih muhajirin ansar ittaba'uhu kang anut sapa alladzina. Anut hu ing nabi oleh anut fi sa'atil usrati ing dalam masa-masa sulit. Fi sa'atil usrati ing dalam masa-masa sulit. Allah maringi tobat utawi memaklumi mimba dima saking sause perkara. Sause perkara utawi peristiwa utawi al-hadisan. Kada iku meh-meh apa sa'an. Sa'anu satu peristiwa atau satu peristiwa. Iku yazihu iku meh melenceng utawa melenceng. Apa kulubu faridin, apa pira-pira atine sebagian kelompok minhum sangking muhajirin dan ansar. Sumataba mongko nuli nobati sapa Allah. Sumataba mongko nuli nobati sapa Allah alaihi ing atase muhajirin dan ansar. Innahu bihim raufur rahim. Innahu satamne Allah bihim kalawan muhajirin lan ansar iku raufun iku zat sing akeh welase rahimun nggih. Sami sing akeh kasih sayangi utahe akeh ya akeh rahmate. Mun kula waca sarai fi sa'atil usrah. Fi zaman itu ing dalam zaman allazi kang sauba ingkang angel apa al-amru apa urusan apa perkara alaihi ngatasi para sahabat jiddan kelawan banget. Fi safari ing dalam perjalanan ila Tabuka maring perang Tabuk. Wa kanat lan ana iku lagum kedue muhajirin lan ansar, kedue para sahabat apa usratun, apa siji kesulitan. Kesulitan siji menajati sange masalah perbekalan to sang. Wa usratun lan kesulitan minat zuhri saking kata zuhur itu, saking tunggangan. Wa usratun lan kesulitan minal harri krana anane panas. Wa usratun lan krana kesulitan nalma saking persediaan air saking anane banyu. Farubbama massa mongko terkadang ngemut utawa ana nggih ngemut napa jenenge cara mriki napa ngemut atam rotal wahidata ing kurma sing sitok. Sapa jamaatun sapa kelompok wong. Subhanallah ya tanawabuna kang padha gentenan sapa jamaah ha ing atam roh al wahidah. Hatta layak kau sehingga ora tetap minta tamroti saking kurma. Apa ilan nawatu kecuali isi netok, kali biji netok. Wakana lan ono iku ma'hum sertane sahabat apa seon apa perkara min sairin saking gandum masusen kang wis seten atau kang wis cara ini kutunan kan mau berkutu. Fakana mongko ana sapa hadum salah sijine sahabat ida wadu'a nalikane nyelehno sapa sahabat aluk mata ing puluhan. Fihi ing dalam cangkeme ing dalam mulute para sahabat ing dalam mulute ahadi sahabat. Aku damong ngalap sapa ahaduhum anfahu ing irungi ahadihim. Minnat niluk mati saking krana basine apa puluhan kok wis akeh sete. Wa kanat lan ana sapa alasratu wong 10 minal muslimin saking pira-pira wong Islam. Iku yakhrujuna iku metu sapa asrah ala bairin ing atase nganggo unta sitok. Ya takibunahu kang padha selang-seling padha gentenan sapa asrahu ing albair. Benagum antarane asrah. Wa kanu lan ana para sahabat ikut kharaju padha teman-teman metu sapa sahabat fi qaidin sadidin ing dalam panas sing banget. Wa asobalan mekenani hum ing sahabat fi ing dalam qaidin sadidin apa atsun apa ngelak dahaga sadidin kang banget. Hatta ana rajula sehingga sak temene wong lanang layan khariyek dene nyembelih sapa rajul fa'irahu ing ontane rajul. Fayak siru mongko meres sapa rajul farasahu ing taine bair. Wa yasrabahu lan ngombe sapa wong ku ing faras. Ngombe ing persen niku.
laqad afawau anin nabi fi idzni lil munafiqin. Ngene iki kula terangno terus. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu 'ala Allah. Alhamdulillah. Kula mun 3 bulan terakhir niki kan ngaji sore niku kula nerangno hadis, mulai kadang Bukhari, kadang Muslim tentang zamanul fitan, tentang zamanul apa? Fitan. Artinya satu periode fitnah. Terus kitab sing jenengan waos niki Tafsir Munir, Tafsir Munir itu Nawawi Banten sing nulis. Tapi ini sama ya. Artinya nanti cara mengartikan ayat ini itu sama ya. Karena kula mun ngecek beberapa tafsir cara ngartikan sama. Teng zaman fitnah niki kula suwun ya. Jadi ada satu peristiwa ya, di mana sebetulnya secara basariah, ini eling-eling ya. Sebetulnya secara basariah sahabat-sahabat yang unggulan itu juga secara basariah sering menganggap kebijakan Nabi itu tidak masuk akal. Misalnya dulu Nabi dalam keadaan masih miskin, kemudian harus perang melawan pasukan Romawi yang terlatih. Itu ada isu bahwa pasukan Romawi sudah sampai perbatasan Syam, perbatasan Syria terus ini ingin menyerang Islam. Sehingga mau tidak mau Nabi harus menghadang pasukan Romawi itu. Nabi akhirnya harus mengumpulkan pasukan dalam segala keterbatasan. Ini ku menghadapi pasukan terlatih. Nabi banyak punya ribuan sahabat. Sebagian riwayat mengatakan sekitar 3.000 pasukannya Nabi berbanding puluhan ribu pasukan Romawi yang terlatih, berbekal lengkap, bersenjata lengkap. Sementara Nabi itu pengaruhnya nih sahabat-sahabat sing wis kere ora terlatih gak rohan. Cara kaya pulau perang terus ngandal rugen untuk pak sekere gak rohan, itu kan repot kan. Mau tuh iman, modalnya mana apa? Iman. Islam mak senengannya modal apa? Iman. Repot sekere modal iman, wah payah. Lah kesulitan itu dari segi perbekalan sulit, dari segi waktu musim panas, dari segi air nggak punya air karena padang pasir. Nah, buat ini mungkin sampai sakit tiba. Walhasil secara basariah, mimba dimaka dayazihu qulubu fariqim minhu. Banyak para sahabat yang cara berpikir itu janggal, melenceng. Nabi tak ben-beno tambah suwe tambah gak rasional. Tapi melencengnya sahabat ini, kejanggalan ini tidak menjadikan mereka berkeputusan tidak ikut perang. Yang perlu sampean catat. Apapun janggalnya tetap dari apa? Perang. Dan kejanggalan itu akhirnya berlangsung. Proses tidak masuk akal itu berlangsung. Misalnya sing diunta sitok, nggih, sing diunta sitok secara berjamaah, sing wong songo ra diunta wis unta sitok lah, sing penting bukan sama sekali. Unta sitok digo gentinan wong napa? Wong songo, wong 10. Bahkan saking ngerinya itu satu kurma diisap orang 2. Kadang diisap sampai 10 sahabat gentenan. Yang penting ada asupan gizi, ada asupan nutrisi. Wah, sentak ngadepi pasukan yang berlatih, bersenjata, berbekal. Ya. Ayat ini itu zaman kula teng sarang riyen masih kelas sanawi. Kula nu mun paham kalian ayat ini. Ayat ini kula cerita, kenapa saya ajarkan sekarang ya? Karena ayat ini itu satu-satunya ayat yang membuat saya zaman di pondok sampai sekarang. Meskipun kere ya mimpin PD mawon. Nanti sopan luwih kere ya PD mawon. Bayang zaman Nabi bayang saking kere niku kurma sitok diisep orang 2 sampai 10. Saiki sak kere-kerene luweru sak piring mujung dintekno. Artinya tidak parah-parah amat itu, tidak parah-parah. Tak kere-kerene Mustafa iki jeneng Pak sepeda motor sitok ditumaki wong sitok. Nah ini yang perlu jadi catatan sejarah. Bahwa kita tidak boleh cengeng. Ini yang perlu jadi motivasi kita. Kita tidak boleh cengeng. Sebetulnya dalam teori nutrisi atau teori apa saja itu sama. Saya pernah ngajar berkali-kali. Contoh gampang nak poso. Sampeyan rungokno tenan ngaji be wong alim sing penuh penelitian. Kula boten sekedar penelitian fisik boten, penelitian rohani. Ya penelitian apa? Rohani. Lewat petualangan rohani. Contoh gampang tak poso.
Wong poso mulai subuh sampai maghrib itu tidak makan, tidak minum. Itu sampean nanti pas buka itu pakai 1 kurma saja. Dengan seteguk air. Gitu. Dengan orang sing makan wareg sak piring ngombe sak gelas penuh. Iku nak kon tukaran gula, itu tetap 50-50. Mergo koyo pulih. Yang penting tidak sama sekali. Dalam Islam itu yang penting tidak sama sekali. Makanya Nabi ngendikan umatku itu selalu dalam kebaikan selagi bergegas berbuka meskipun walau bijurati ma'in, meskipun dengan hanya seteguk air. Sama. Artinya sama itu begini, kemudian dalam konteks perang. Wong kafir sing melimpah harta, engkok mangane ya sak piring. Dan dia punya tenaga karena mangan sak piring penuh. Iku mbok duwe rugen sing mangan sak puluhan nambah banyu sak gelas. Itu sama. Kemungkinan menang kalahnya apa? Sama. Apalagi kalau perang pakai senjata, tidak pakai gula. Iku ndi sing kena dhisik ya mate. Artinya apa dalam konteks jihad? Tidak menjadi alasan sing mau kelar mangan sak puluhan menjadi tidak wajib jihad karena punya musuh sing mangan sak piring. Ngoten paham iki natijah itu sing perlu sampean paham nggih. Nah, sekarang umat Islam itu kan cengeng. Mosok mangan sak puluhan nglawan wong sing mangan satu. Dalam masalah uang juga sama. Kulo niku anake kiai level kabupaten Jawa, level Jawa Tengah. Iku padha wae, kowe lunga mbek wong sing sanggup sak miliar. Lunga ning perjalanan kene Semarang. Bareng bupati misalnya. Itu ambek sampean sing sangu 500.000 itu PD-nya sama. Karena kamu tahu di perjalanan paling butuh marung, butuh rokok. Sementing ora gas lho, mus haram lho, lu ora sanggup gas haram. Dosa. Mergo mesti tau mah, mau sufi aja do langit teger blas. Mboten kenapa saya membawa kiai kabupaten Kulon itu sering kadang lunga mbek wakil bupati, mbek bupati. Karena kebetulan kadang teman saya, kadang keluarga saya. Itu sama. Karena kita tahu, kok mangane sing sangu sak miliar ya sak piring. Aku sing sangu 500.000 ya sak. Wong sing duwe sak miliar rokokan sik merek apa wae sak mutan, sak lonjor. Sing kiri kaya rukin nggih napa? Sak lonjor. Dengan filosofi itu tidak ada alasan kamu minder karena sama. Paham ya? Angger kowe berpikir tidak sama mesti utek tembek dengan Toma. Kiri to Toma. Jadi sangu 500.000, 200.000 terdempak-dempet. Karena apa? Kamu minder ngadepi orang yang sangu 1 juta. Kenapa kamu minder? Karena kamu Toma, ingin punya uang 1 juta. Dan kue imanem pas-pasan, ngenteni PDW, ngenteni duit 1 juta. Padahal dari tidak PD itu kemudian lahir watak Toma. Lahir dari mental budak, mental abdi. Jika seorang kiai atau santri nak lunga mbek bupati, posisine bupati sing ada dadi santri yo kerja bareng, urip kok nganggur tok. Santrinya terus meninggal. Mergo ngrasa kere gak pede. Coba kalau podo pede nih, yo tak tompo nasihat soal kerja pengen pinter kowe, tapi kita tak nasihati. Ya bas salat bareng tok. Ning donya sementara. Wani to ambal sih ngono. Lendak gak pati wani kan? Penak ekono gara-gara dia duit nasihati pelan-pelan kowe rawani bales nasihati. Mergo kowe ora pede. Ora pede dimulai cara berpikir yang salah. Yaiku kowe ngrasa gak banding di 200.000 kok banding 1 miliar atau 1 juta. Coba kalau kamu pede. Lho kula sering dikandani kadang wakil bupati atau keluarga kan sebagian keluarga saya atau teman saya. Ya kadang ngandani santri itu sebaiknya begini. Ya ngandani ya biasa mawon. Iya, nah soal sebaiknya ora santri tok, pejabat sebaiknya ngene-ngene cangkem wae biasa mawon damai mawon. Karena saya pede, umpama mau didono ning dalan wis sangu 500.000 aku bayangno umbal Semarang narukan nganti ngenteni donya piro. Cara kula marung ya kelar. Sing ora blas haram lho, Pak 11 itu haram ngeleng-eleng. Dalam Islam itu tidak mengenal teori nopo blas, tidak boleh itu. Wala fatak uda malumam masyura wala tabsudha kullal pasti pokoknya blas itu haram. Dalam Islam itu pokoknya radisi blas itu haram, radisi pengaruh blas haram. Ora ono sing pokoke sing blas itu haram dalam Islam. Parah. Deboten iki perlu. Ini satu-satunya ayat yang saya pede. Kenapa saya pede mimpin? Meskipun tak pimpin yo kere-kere, pimpinannya yo kere. Itu bisa dihitung.
Dia kalau kan bolak-balik matur ke ngaji. Ketika di New York di Jakarta banyak apartemen mewah. Di situ banyak perempuan cantik yang menggoda. Gue iso mikir. Paling banter neng apartemen tingkat 100 tingkat 50 tetep sing digoni iku sak kamar. Nanti kenikmatannya juga karena seks, karena bergaul dengan satu perempuan. Nah, gue kan malah sekali-kali pede mikir, tangan-tangan wong modern ya bentuk. Wong gawe nggon 100 kok digoni mau sak kamar. Ana padha mek sak kamarku. Padha mek sak kamar. Tangan-tangan ya bentuk. Coba kalau orang yang ke kota, santri ke kota membawa iman dan tingkat rasionalitas yang tinggi dengan membawa tingkat kesufian yang baik. Tentu akan cara berpikir di rumah gedung kaya apa sing dinggoni ya masak nggone cebloke awak. Di beras pirang tono sing dipangan ya masak. Sehingga saat kamu di rumah punya beras 10 kilo itu PD-nya ya sama, sing 10 kilo PD-nya sama dengan sing duwe 10 ton. Karena cara berpikir kok sing dipangan sak piring. Nah belas ra iso kan berpikir ngono. Mergo mangan ora mangan kan ngeri to. Nah itu kan perbandingan sing ngeri. Haram lah sampai perbandingan tidak punya itu haram. Dalam Islam haram. Sehingga orang-orang sufi dulu kalau mengajarkan sufi, sama lihat di Ihya di Hikam, cara mengajarkan cara syariat kan ngoten. Sebelum orang itu iman secara baik, dibenarkan cara berpikir karena agama liqaumi yaqilun liqaumi yatafakkur. Lihatlah orang yang bajunya banyak 2 lemari 3 lemari itu yang dipakai juga hanya satu. Mereka nak nganggo 3 bareng dak kepengedan. Nggih mboten. Nganggo 10 bareng dak kepung rawah. Artinya saat rugen duwe klambi 3 mbek sing duwe klambi 1 itu sama karena yang dipakai sama-sama satu. Sementing ora blas kok udo mergo iku haram. Kok agar blas-blas napa? Haram. Ora sing ada blas iku napa? Nah, dengan teori ini pula Nabi memberanikan diri tetap jihad. Karena itu tadi pasukan orang kafir yang makan kenyang dengan sahabat yang makan satu kurma itu andekan perang itu kemungkinannya juga 50-50 di sing kena esek ya mati. Asal gak blas. Contoh wong poso lah. Kowe poso mulai esuk sampai maghrib, ngombe sak gelas sampai gedang goreng sitok. Itu tenaga pulih. Kira-kira jotosan mbek sing mangan sak piring ya sama. Tapi nak gas terus lemes tuh. Paham ya? Blas itu tidak boleh. Banyak blas itu apa? Tidak boleh. Dalam Islam blas tidak boleh. Sama. Kue lunga mbek bupati sing sangu 1 juta. Kue rasamu blas entar. Wah, sing kerno ya runtusan tenan. Tapi nak enggak blas. Misalnya sangu 200.000 atau 100.000 itu sudah cukup ngimbangi. Karena kita bisa ngukur lunga sedina mangan sak piring, rokok sak plat itu masih cukup. Mau didono ning dalan mulai ya masih cukup. Ini penting kula aturaken karena metode dulu para nabi itu begitu. Yang penting ada sedikit dari zadun minat dunya untuk ilal akhir. Ada sedikit saja, ada sedikit kesempatan, ada sedikit perangkat untuk menuju ilal. Ini penting kolaborasikan karena sekarang orang cara menghitung itu salah. Banyak sekarang itu kiai atau tokoh atau siapa saja cara menghitung itu salah. Yaitu dimulai dari keangkuhan. Jadi tadi misalnya wah ini menggodai mobil terus di pekerjaan tetap. Ono berjuang ya ayam. Misalnya nyai PNS itu ya ayam. Atau nyai DPR kan ayam digaji tetap karena ayam ngurmat tan. Jadi ayam merah rumah santri, ngurmat dunia. Karena ngitungnya tentu dia itu 1 bulan pengeluarannya 2 juta, maka gajinya harus 4 juta. Pengeluarannya dia 4 juta, maka penghasilannya harus 6 juta. Dia tidak pernah menghitung bahwa dirinya dia itu hanya butuh makan 1 piring, 1 potong pakaian, dan 1 tempat untuk merebahkan badan. Itu butuh sak kamar, Nah, gara-gara berpikir yang salah ini kemudian ada kekosongan jihad yang berkelanjutan. Yaitu setiap orang yang ingin jihad dengan hitung-hitungan kelengkapan materi dan fasilitas. Akhirnya orang itu jihad senang. Wong kula bayang jihad itu gampang. Umpama kula ora duwe santri sing seneng kula bubar. Sing seneng kula kok preman, jihad be preman to gampang. Kok repot. Wong sing diarani dakwah ku dak anas ilallah. Ora ana ning Quran waman ahsanu qalam mimman da'a ila Allah kudu da'a atau labah santri utawa ning jamaah pengajian ora ana. Pokoke siapa saja mengajak ila Allah itu baik.
nasibe wong nek kaya kula duwe santri di penggemar ana sing nasibe wong cilik senengane padha wong cilike ana sing satpam ya nasibe kancanan satpam. Itu semua punya peluang gak ana apa hilang. Asal cara berpikir tidak dimulai dari tomak. Tapi kalau cara berpikir dimulai dari tomak, kiai, DPR, keramat, mursyid, ngono berjuang yo ayem, gula akeh, pakanan aku berjuang cinta nggo apa? Manganku dheweku. Nah itu cara berpikir yang salah. Makanya lewat ngaji ini sampean akan tahu bahwa yang dialami sahabat itu pernah sangat ekstrim. Iku kurma sitok dipangan wong loro nganti wong 10. Tapi itu sama, secara gizi sama, secara asupan nutrisi apa? Sama-sama punya kekuatan, punya potensi untuk menghancurkan lawan. Sementing tidak sama sekali. Wah bulan baleni, itu kadang santri marah nganti blas. Nah, blas itu ngeri itu. Gitu wamu apa ora duwe. Kula kopi ra duwe penyuka iku bagus. Nek iku parah. Cara kula ya gula minimal ya telung ya kira-kira tenek nggo telung cingkir kopi lah. Mosok ora kiai ditamu sak mobil lan ra ngarah. Paling tamune pateng rentel siji loro. Ayo kira-kira paling gak duwe minimal gula sing nggo nyuguhi wong apa? Wong loro. Pokoke nak blas tuh haram. Lha kula nate melarat teng kos-kosan kuwi kula nu santri kula tak dalem tak kandhani. Minimal duwe gula, minimal kena nggo nyuguhi wong 5. Ya duwe sari minimal gue makani wong 5. Pokoknya minimal tuh harus kita batasi. Paham ya? Lho kula nanti melarang. Tapi semenjak dulu saya terinspirasi ayat ini. Betapa kemiskinan itu tidak harus menghentikan perjuangan. Wah ora blas. Ya kan iki leng-leng. Wah ora apa. Wasiat tenan tenan mata apa. Oh blas itu dosa. Oh blas itu napa? Dosa. Bar ngaji iki mulai istighfar sing blas-blas iki. Tapi sing tomak malah wajib istighfar. Apa berjuang ya bayangane kok nyalak buar. Senengane mesti ngoten. Nek gaji tetap berjuang kan ayam Gus cangkem wae. Oh sing ngono kok mbok omong wong bodho ya ora sak mbok omong. Kowe ngomongno barang jelas ketok bento ngono nyalek. Bentone ra karuan. Omongane wong angon ta, wong gak roh nah nek gaji tetap luwe ayem dibagi nek gaji tetap. Iku sampean padha karo muni banyu iku adem, geni iku panas. Lah nek pintu ngono ora usah nyalek niku ta. Lho kula biasa nasihati caleg-caleg wonten. Iki kesangan pintu suwe nek pintu ya. Pintu dikandak-kandakno wong. Luwe suwe to nek digaji tetap luwe ayem timbang sing digaji. Tapi padha karo muni geni panas banyu adem. Nang ora waras ki. Karku niku lek berjuang aja berganti gaji tetap bento kan. Tapi yang seneng ngamuk kula ya ora tersinggung. Singgung buan. Salah konsultasi sing ngongkon sapa. Ngawi tengok-tengok nek omah diparani. Sing ngongkon konsultasi napa? Sapa? Kalau darah ni, jadi ulama sengak aku rasa sengak. Iku kuliah hak walau kana murah. Sing sengak aku kowe. Dia iki bocah mikir urusan. Kowe luwih sengak di bang aku. Paham ya? Kecuali aku teko Roma ngandani kowe lho. Aku sengak jajah. Kowe sing jajah aku sih malah. Mau tengok-tengok ning omah mbok jajah. Lah nek mertamu apa-apa nek tamu lan kritik ini jenenge napa ya? Jajah, penjajah ora sopan. Kalau itu paling pede. Dan ini penting saya terangkan. Kenapa saya berani pede sama orang-orang kayak gitu? Karena saya merasa cukup. Artinya merasa cukup, aku agar kelar nukokno susu anakku, bojoku kelar mangan, ya sudah saya anggap cukup. Agar sing wedi mesti ana unsur tomak. Nak kenal caleg kan gula tambah, salam template tambah. Lah nganti wong buta tambah mesti faktor tomak. Karena orang yang tidak tomak tentu nganggap yang sudah ada cukup. Ini jenenge napa kula mau ngomong, harus ada pengalaman spiritual, pengalaman rohani. Bahwa hidup itu mudah cukup. Sebab itu para sahabat ketika mau menghadapi pasukan Romawi yang dengan segala kelengkapan, mereka tetap pede karena merasa cukup. Engkok mangan sak piring kono ya sak piring. Paham ya? Sama. Nah ini harus jadi pengalaman ya. Peristiwa perang Zatil Usrah itu harus jadi pengalaman. Bahwa untuk berjuang, untuk izzatil Islam, untuk apa saja itu dimulai dari mudah cukup.
Mulane terus wonten ulama ada kenapa al-qanaatu kanzun la yafna. Kita harus harus nerima. Qanaah itu kanzun apa? Layak. Satu gudang yang tidak akan kering, tidak akan rusak. Pon ini satu poin ya, dari peristiwa ini. Terus poin kedua, natijah kedua. Ngeleng-ngeleng. Wong sing ngrasa melarat kudu tobat. Ora oleh nganggep ngaji iki setengah, kudu tobat, mulai kudu istighfar. Dengan kemiskinan sing parah ngene kuwi, rungokno ben paham ya. Wes melarat ngene iku. Sayyidina Utsman dengan segala kekayaannya itu menyumbang 10.000 dirham. Cara sakniki hampir 100 jutaan. Sama 300 onta. Ini saya takdir jumlah ini. Ya, tulis halaman ben 10.000 dirham ya. Sama 300 onta. Ya, dan 50 kuda. Mengke atau fotokopi. Mriki kula niki kula tulis mbek tulisan tangan sing takbir niki. Tapi mengke di fotokopi ten napa-napa. Niki kula terangno ben tobat, bukan bareng bentuk tobat. Tobat kabeh kok ini. Terus wajah Abu Bakar bikul limali. Abu Bakar semua hartanya disumbangkan. Bahwa arba'atu alafi dirhamin, sekitar 4.000 dirham. Terus wajah Umar bin Simali. Separuh hartanya Umar disumbangkan. Bon wau kan cerita kere, saking kerene kurma sitok dimut wong loro sampai wong 10. Ndak niki natijah kedua ini yang lebih penting. Artinya apa? Para sahabat yang miskin ini kemudian nggak pernah berpikir bahwa konsumsi mereka, kehidupan mereka ditanggung sahabat yang sugih. Iku eleng-eleng. Sehingga sahabat yang miskin tidak beban bagi sahabat yang kaya. Akhirnya apa? Sumbangannya Sayyidina Utsman sing 10.000 dirham, 300 onta. Ini bisa secara maksimal digo peralatan perang. Orang tek go konsumsi. Sing ereng-ereng. Mulane wong fakir sing ngaji ning kene tobat. Ben wong fakir liyane ra memahami iki urusane masing-masing. Wong sing ngaji aku kudu tobat. Jogeman dadi wong fakir sing membebani negara. Sehingga sumbangannya Utsman yang melimpah ini, sumbangannya Abu Bakar, Umar kena nggo Nabi fokus ke peralatan perang. Karena yang miskin tidak jadi beban negara. Iku mau sing melarat-melarat ngerasa wis ora urun, ya wis duwene kurma sitok dipangan kurma sitok. Tidak berharap konsumsi sing berlebih, tapi akhirnya mengganggu aset negara, entek nggo mah. Nah, kula selawase mulai cilik anak kiai, mulai cilik ngaji mbek kiai. Pancen krasa tenan, nak adat NU pancen parah. Ya sampeyan hitung kula bolak-balik matur zaman ngaji teng Ketongko mbek matur mantong nganti sakniki kula matur bolak-balik. Kowe nak di jamaah toreko jumlahe wong 1000 wong cek 500 wong. Ngekeki mangan kabeh iku per kepala minimal 5.000. Nilainya pinten? 5. 5.000 ping 1000 berarti kan nak makane wong 1000 entek 5 juta. Coba kalau orang-orang ini tidak menjadi beban panitia, tidak usah cara makan misalnya. Itu 5 juta kalau saya misalnya orang alim. Gue perpustakaan sudah berapa judul kitab yang terbeli oleh uang 5 juta. Tafsir Munir regane piro, Ibnu Katsir mu piro, Ihya mu piro. Lu kira-kira 5 juta wis untuk judul 50 judul. Tapi gara-gara orang miskin jadi beban negara, maka mau untuk mangane wong 500. Ambek daging sak pringkin. Iku wae tetep ra matur nuwun. Parahe tetep napa? Ora matur nuwun. Mangan dijebule mung segane garing. Iwake sak pringkin. Ora urun komen. Sementara gitu panitia ngaji tidak akan bisa maju, panitia toreko tidak bisa maju karena selalu uang dari sumbangan donatur habis untuk konsumsi. Kalau sampai tangklet, berarti kita ikut Gus, gak ngekek mangan miskin. Kalau kita sedekah jangan dalam konteks negara. Misalnya pulau dua adik melarat, pulau kayak duit, pulau di toko melarat, pulau sering ngekek beras. Tapi jangan acara yang pengajian, yang jihad, yang dinamika kemudian dikorbankan untuk sedekah itamut. Kalau ini sedekah itamut apa susahnya sih kamu di rumah ada tetangga miskin kamu kasih beras. Paham ya? Di tonggor atau mangan kayak imam. Tapi kan enggak ganggu uang negara karena itu kul ma'anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin. Kalau kita punya kelebihan harta ya tentu orang tua, kerabat, tetangga dekat. Tapi jangan kemudian acara-acara negara kemudian uangnya habis untuk konsumsi.
Artinya ini berbanding. Zaman perang Tabuk itu Sayyidina Utsman menyumbangkan 10.000 dirham. 300 onto itu berapa coba? Wong to sitok larangnya gak karu. Tapi kenapa tidak ada rumus mbok yo tani sitok wae Utsman disembelih. Jadi ora perlu ana wong melarat mangan kurma sitok dimut wong Kenapa rumusnya tidak begitu? Wong 300 onto cara sebelah 5 ora gak ketara. Tapi nyatanya para sahabat tidak pakai teori itu. Paham ya? Sing miskin gentleman, aku merasa melarat itu tak selesaikan sendiri. Sehingga sumbangan Utsman bisa fokus untuk peralatan Dalam konteks sekarang misalnya saya ya misalnya kena alat ngaji. Lho kula ngrasakno tenan. Kula cerita guys sing nyata. Bapak zaman Sugeng dulu itu punya acara rutin rejeban. Itu tiap tanggal 9. Delalah bapak wafat itu tanggal 9 Rejab. Itu setiap acara pengajian, itu bapak karena ikut tradisi sebelumnya semua dikasih makan. Sehingga ketika saya menghilangkan pengajian, wong protes dari Gus Bak ra koyo yai. Kurangnya keimangan ya orang pengajian. Dan aku ngekei pengajian orang mangan malah salah tuh. Biasanya yai nak pengajian orang mangan tak kali ya. Misalnya tak pengajiannya rawon ber. Tapi yang nggak disadari masyarakat setahu-tahunya masyarakat tentang bapak saya kan tahu saya anaknya. Setahu-tahunya mereka lebih tahu saya. Wong awam roe kan nak dhisik pengajian zaman bapak, zaman yai dikasih makan. Kan setahu saya. Artinya tahu saya itu bapak sering dapat informasi ada orang tidak kuat, wis dikaimangan gak dipangan, mergo napa? Merasa gak layak. Sudah gitu misalnya menyediakan 400 yang datang 200, 600, sing 200 gremeng ora keduman. Sebetulnya kiai kan juga dapat masukan-masukan dari kekecewaan para hadirin. Padahal di balik itu nganakno mangan wong 1000 wis kangelane kiai entek ngamen. Wis ino ning ngarepe para donatur, ino ning ngarepe para penyum. Misalnya Bapak dulu punya donatur kalau orang nyumbang langsung 2 ton atau 2 kintal, ada yang nyumbang langsung 1 juta. Itu kan tetap habis kan? Sudah habis gak dimatur nunggu. Coba kalau sumbangan 2 juta itu kemudian misalnya dibuat perpustakaan. Utawa bayar puskesmas. Kowe tiap ana wong lara iki kurangi dhuwit iki wis berapa maslahatnya lebih besar. Mun kita kudu tobat, dimulai dari kita sendiri. Diri kita napa? Sendiri. Kula nggih tak elmoni Mas. Di sarang itu tiap tanggal 15 atau 16 itu ada khalnya Bajuber. Karena ada kiai dulu kan tiap tamu dikeimangan. Sekarang juga gitu tiap tamu dikeimangan. Tapi sing anak buah kula, sing santri sarang sing anak buah kula tak kandhani. Saler biasanya ada sowan kula riyen. Kira bukan capira to. Yang itu ngentakno beras wis tak anggap ngentakno beras. Tapi kok beras. Woe per kepala nak mangane tak 7.000 ya bayar. Anggap aja marung model baru. Haram gitu kotok-kotok. Saya mengajari mereka begitu. Saya juga begitu. Misalnya aku anak buah sakijang ya, timbang berat atau berapa pintal, sebenarnya yang sesuai kira-kira aku gak gasam. Saya begitu bukan karena saya lomo atau buatan. Saya belajar dari peristiwa ini. Dulu ketika Nabi, kenapa umat Islam kuat? Karena tidak ada dalam sejarah orang miskin jadi beban negara. Orang miskin tidak jadi beban negara. Soal secara personal memang iya. Secara personal artinya begini loh ya. Ya selalu nakama dayin fikun kulmaan faktu min khairin falil waliden wal aqrabin. Kalau kita sedang kaya, tentu kita sedekah sama tetangga, sama sanak saudara yang kurang. Tapi sedekah ini jangan dalam konteks saat pengajian, saat jihad. Kalau ingin sedekah ya di rumah, ada tonggo orang melarat. Ya kalau cerita-cerita nasi Sayyidina Umar, ada rondo melarat, ada Umar diteri gandum, bahkan dibawa sendiri. Ya sudah. Tapi tidak ada dalam sejarah Umar rapat terbuka jihad terus bahkan ngekeimangan orang melarat tidak. Ini penting harus jadi pelajaran bahwa dalam dinamika negara itu keputusan harus tunggal, yaitu izatil Islam nama wal muslim. Soal sedekah tetap itamu to'am keimangan tetap, tapi apa susahnya? Diberi konteks yang lebih modern. Nah, misalnya sama nangkep, tapi saat ini kan kata setiap mursyid ya, pengajian tembuti-buti orang mangan itu. Ya kan masih bisa dielmoni, itu tadi dielmoni. Misalnya pulau teko sak rombongan yang soleh dari ber yang sarang, kan sakit menyumbang beras atau uang yang senilai itu, biar kita tidak gasap uang negara.
Anggapnya marung, bayarnya model ngono. Yang penting kan kita tidak makan uang negara. Efek dari makan uang negara itu tadi, sampean bayangkan. Uang 5 juta yang untuk konsumsi orang 1000, itu andaikan dibuat perpustakaan, kalau kita lembaga pendidikan, itu berapa judul kitab yang terbeli dari uang 5 juta. Kulon pun 2 tahun terakhir ini, halnya Bapak tidak ada pengajian. Kulo ini ya wonten tiyang nyumbang wong sugih bahan nyumbang. Terus kulo didik 1 juta, bari kulo sumbangno go khole ya. Tak omongi ngene. Maksudnya piye? Nak nyumbang biasa go mangan rata tompo mergo sebenarnya ya ora ono pengajian ya ora ono acara mangan temen. Nggih terserah jenengan. Terang. Niku kulo tukokno kitab. Kulo tambahi 1 juta niku cukup tak nggo tuku sarai muslim. Regane 1 juta rupiah. Ya wis tak tambahi tak tukokno kitab. Gara-gara yang punya saya, artinya duwe aku ora rogen. Iso maca, iso tak sebar ilmune. Paham? Artinya akan lebih manfaat. Bu ini tersinggung malah. Aku semua nak ngomong ora wedi tersinggung. Aku gak potongan kiai sing wedi dihujat, wedi salah paham. Lha kalau ngaji teng Bojonegoro teng putih-putih kode panitia mesti sitok. Acara ngaji tuh. Pokoknya syaratnya sitok. Aku teko kudu langsung ngaji. Ora oleh ana acara mangan haram. Tapi ini gugus mungkin disalah wong akeh. Kok kiai ini ra dikei mangan. Nah, kowe darani kiai kelaparan disalah wong akeh. Berdoa. Kowe teko kok kiai mangan ora wong Ethiopia tapi teko kelapa. Aku ora potongan wong Somalia to. Ora potongan wong Ethiopia. Coba kalau kita berpikir objektif, saat kita datang dihormat makan kemungkinannya 2, terlalu dihormati atau terlalu dianggap kelapa. Tapi cara berpikir kamu kan selalu kamu asumsikan itu dianggap dihormati kan. Ajane mbok pasif piye kan gak jelas. Aku sama bener. Lho kowe langsung ngekek mangan aku kemungkinane loro. Siji dianggap hormat, nomor loro dianggap ora kelar marung utawa wong itu pi. Akhirnya kayak melaku. Kalau ngaji teng Bojonegoro teng mriki teko tetep ngaji. Masyarakat harus dilatih. Kalau konteksnya ngaji, fokusnya ya ngaji. Kalau fokusnya jihad perang ya peralatan sehingga mereka melatih diri menyelesaikan masalahnya sendiri. Bahkan hanya dengan 1 kurma. 1 kurma diisep itu sudah cukup untuk derek Nabi perang 1 hari 2 hari. Lah aku bayangno nih, umpama kula melarat derek Nabi. Misalnya perang sampai 10 hari. Itu orang yang bawa satu sok kurma. Itu sudah cukup untuk 5 hari. Itu banyak sahabat yang ngakali begitu, mensiasati gitu. Gawa kurma niku sak napa cara kuwi sak gegem. Disai piyambak. Wong Arab Pak Jubahan. Dadi yo kena entuk rada akeh kan. Niku cukup derek Nabi perang sampai 10 hari, termasuk zaman perang Khandaq. Niki kula critakno tenan. Sampai wong munafik tuh komentarnya, Inna woha la ghaniyun an hadza. Wah, mosok sedekah mau kurma tak gegembang. Inna woha la ghaniyun an hadza. Pangeran ra butuh itu. Tapi bagi negara sangat berarti karena orang miskin ini tidak menjadi beban negara. Kalau orang kaya ini 1000, berapa uang negara yang dikeluarkan untuk orang 1000? Dan itu sampai dalam ayat alladzina yalmizuna al-muttawi'ina minal mu'minina bis sadaqah walladzina la yajiduna illa judahum fasqaruna minhum sakhirallahu minhum alladzina yalmizuna al-muttawi'ina minal mu'minina bis sadaqah. Orang-orang munafik itu orang-orang yang melecehkan orang mukmin. Hanya orang-orang mukmin ini cara sedekah saking sedikit. Jangan salah paham loh, sedekah harus kepada kiai sama orang lain, pada diri sendiri. Artinya mereka bawa komosak gegam itu digawa dewe, itu penting nggak menjadi beban negara ini. Nggak diminta kiainya, ya dipakai sendiri. Tapi karena dia membawa sendiri, Kanjeng Nabi nggak perlu ngalokasikan dana untuk makannya orang. Orang perlu membentuk panitia konsum. Cukup pengajian itu, panitia konsumsi, biasanya nyambut kiai, bahkan gue sibuk ini. Kita pengajian, gue kiai ini sudah langit alime. Panitia pencatat ngaji ini, sampai pencatat tuh piring hilang, itu bosibuk ini. Piring pecah. Jadi apa ngaji kok rapate ora kok terakhir. Iya nanti jahit dewi kiai rawat, mesti rapat terakhir gelas pecah piro, piring pecah. Dia utang pokok sembako piro. Lah di bagian wong elite badi piro bar. Rasa lewat.
Wah, iki mati mbok pedes mbok ora wae alam. Mulane kula tawakal to alam wae. Wis aku mati selamat, penting dadi ulama jujur. Penting aku mati selamat. Aku ora kepengin disanjung-sanjung, penting aku mati ketemu pangeran apa? Selamat. Dan saya yakin lebih selamat dengan teori ini dibanding teori ini wong-wong. Aku ainul yakin, hakul yakin. Oh, sentak yakin ya kok. Pangeran loh, mantap selamat dengan keyakinan ini. Loh, saya pertama punya adat ini yang saya hadapi ibu saya. Kowe wani dihujat wong. Saya pulang nggih wonten. Iya, aku dhisik sakake bapakmu. Bapakmu lah sering ngeluh. Ngeluh karena bukan mangkel lah. Masyarakat itu piye? Wis dikai mangan masih protes. Sementara sini sendiri anak-anak mangan mesti diparingi ino, mesti ino. Wong njaluk kan ino. Misalnya aku njaluk Mas Rumanto lah, njaluk Mustofa lah tetep ino. Misalnya njaluk wong nyumbang beras sak pintal tetep ino, terus ini njaluk tetep napa? Ino. Padahal harus begitu dengan untuk makan orang 1000 gelem-gelem kiai ini ino. Iya betul. Sing dikai mesti matur. Nah ini harus jadi pelajaran. Perang Tabuk harus jadi pelajaran. Betapa hebatnya sahabat. Mulane ketika Kanjeng Nabi la tasubbu ashabi. Niki ruang tenan iki hadis Nabi la tasubbu ashabi. Hei kamu jangan pernah misoi sahabatku. Kowe kabeh umpama sedekah sak gunung emas. Iku ora banding ngambek sedekah sahabatku mok sak mut. Bahkan separuh mut. Falo anna ahadakum anfaqa misla uhudin dahaban. Umpama kowe sedekah sak uhud emas. Iku jek ra banding mbek sahabatku sing sedekah mok sak mute kurma. Bahkan separone mut. Karena apa? Sekarang sampean bisa hitung. Aku misalnya jadi kiai sugih, duwe duit 100 juta. Aku di 100 juta paling banter perjuanganku keliling kampung, keliling desa tertinggal pengajian. Sementara sahabat model setengah mut iso wani perang ambek pasukan Romawi. Betapa bodohnya kita, duit 1 juta ra dadi popo. Angkatan sahabat sak mute kurma. Iso gowo izatil Islam ngadepi wong napa? Romawi. Mulane Nabi nak ngelem sahabat ke cukup man nyek sahabat. Sedekah sak gunung emas iki unggul sedekahe sahabatku sak muga sak mute sahabat kena go ngadepi musuh kowe di 100 juta paling pengajian bahasa basi sampai cerita wong sing nekani pengajian kok mlebu suar kok bar mulai bar mangan mulai bar besok pengajian meneh mengko la ilaha illallah kolal jangan pun buge mulai. Ya memang ini baik, tapi kamu harus jujur, itu tidak banding dengan mute sahabat sing sak mut rong mut wis iso ngadepi perang. Enggak ngamen. Malah dari Nabi la tasubbu napa? Kulo ngrasakno tenan. Kulo ngrasakno tenan. Mulane kulo nglatih jenengan-jenengan, pokoke latihan nyai karo latihan berjuang. Kulo ngrasakno tenan. Zaman kulo melarat teng sarang. Kulo untuk bisa roh mulang 15.000. Zaman itu kos-kosan itu 13.000. Iku wis kena tanggung rumah santri telu sing ora entuk esel. Tak kei 5.000-an. Zaman iku 5.000 kena go kos setengah wulan. Mergi kula niku kan wong alim. Dadi dikei bapak kula kelar meseli terus sering dikei dhuwit kiai kula. Dadi dhuwit bisa ro kula tak bagi wong telu. Niku kena go mangan. Selawase bodoh derek kula. Artinya 15.000 itu sangat berarti karena bisa mengkiaikan calon kiai. Ambek kue di duit 50 juta kadang nggak ada gunanya. Paling banter kayak nyembang masjid 50 sak. Ngono wae ditulis kemudian atur ha sapa. Ada ora ketinggalan. Nah. Artinya ya betapa uang ya, atau materi di tangan orang alim itu betapa maslahatnya. Paham ya? Lah kaya kula ngeten iki, mulang kitab kelas tinggi, maca Bukhari, Muslim, tafsir Nawawi. Paling banter kula teng narukan mriki entek dhuwit 300.000. Modal 300.000 manfaate mulang wong, ngalimno wong. Jajal wong-wong di dhuwit 1 juta. Ngalimno wong loro ae ra. Paham? Mulane kula pede nyai niku pede. Kula enul yakin nek kula ketemu pengen selamat agar ajaran kula ora sesat mantep. Lho nek ngarepe sampean kula ngerti iki gede kok ngaten biasa. Mesti alasane iki mesti alasane klasik. Tapi wong awam rasiapmu, sing rasiap kiai. Buah ono. Aku ora mikir mau, senengane wong awam digowo-gowo. Orang awam ndak siap demi. Kalau pun 3 tahun, akhirnya pengajian, soalnya bapak sekarang nggak ada pengajian.
mau tahlilan. Tapi tahun pertama banyak yang reaksi negatif. Tahun kedua sudah tidak. Mereka tetap datang gitu. Bahkan tahun ketiga kemarin sekolah udah itu nggak kitab. Sekus. Jenengan Israel dirubah, wae kalau agak tuan beriki tak apa ngaji gitu ya cocok kan. Oke, tumben untuk hidayat tapi mana tahu. Nah, aku beda itu kan gitu hidayat. Aku wong alim, mestinya kita anut aku, juga aku bodek anut kuwe. Kan omongan sing bener tuh. Di satu sisi kedarane aku wong alim, artinya pantas dinut. Di sisi yang lain karepe aku sing anut kuwe. Maksudem gue piye? Nek darane wong alim yo kowe siapa anut? Apa kowe darane aku bodoh wae dadi kira wajib anut. Darane bodoh ora dosa gede ya. Masyarakat kita ini kan lucu ya. Di satu sisi kiai diletakkan di posisi tertinggi udah ke wong alim ulama. Di sisi yang lain ketika nerapno teori keulamaan ya diprotes. Dari kiai ra umum. Lu sing waras sing kiai ini tak masyarakat. Mau aku lo tak omongi terus terang, gak ngono kowe jare-darani Gus Bak iku ngalim. Saiki kan nerapno kengaliman ku mbok pro. Lah nek ada padha-padha wae protes ki darane aku bodoh wae dadi kira wajib gampang dong. Menengah ya dadi ngono. Bagus anut tegus ya wis nak anut ngene iki gelem tak gelem ya ngene iki ya. Enggak, ini penting saya sampaikan gitu. Karena kita ini punya masalah krisis betul. Betapa krisis energi ini dimulai karena yang kaya jadi beban negara, yang miskin ya jadi beban negara. Tekan wis sugih lho jadi beban apa? Negara. Entar ngamen. Wis sugih wis jadi beban apa? Negara. Yang miskin juga jadi beban negara. Cobalah kita berlatih dari peristiwa ini. Kan sakit tuh, misalnya sampean mondok ning pondok kepengin ngaji mbek kiai. Tak pikir beras 10 kilo mbek ngombe sak gelas kan ya cukup sama. Cuma biaya tinggi karena kamu punya selera, kak seleranya orang kaya. Ngopi ya kebutuhan, rokok kebutuhan, marung kebutuhan. Tak saiki yo pacaran apa kebutuhan. Kowe hitung kabeh pancen bangkrut negara ya apa. Nah ini jadi pelajaran betul ya. Betapa kita jangan naik. Ya jangan apa? Naik. Wis dadi wong melarat tuh sing apik, melarat sing sopan. Mau ngadil kulo, ini wonten takdir, paham ya? Artinya kan nggak banding. Dalam peristiwa perang ini, Sayyidina Utsman menyumbangkan 300 unta. Itu buat pengen 300 unta itu nak cara sampeyan. Kira-kira rumusnya mesti sing 5 buat 11 digo mah. Dibalik orang sahabat sing ngemut kurma sitok, ana unta 300. Tapi karena yang miskin nggak menjadi beban negara, maka ini semua bisa dienggo peralatan perang, nggo kecukupan perang. Ya sama seperti itu. Kulo ngrasakno tenan. Kulo saiki dadi tokoh ngrasakno tenan. Wong kulo sering nggih mucal teng sarang ngoten standar mas saya kan dikai disuguhi dihormati. Mbek niku ngeten tok mau sudah ngirit. Cung mau nak rene ora usah kei kopi. Jajate jenengan yo kayak kowe. Maksudnya sepundi? Awan ngopi kelar, nah kowe kan gak kelar utang-utang. Iku wis nyelesaikno jatah ngopi cocok Gus. Lho, kula nu kiai urane disenengi. Mergo kula nu ora pati repot, urip ora pati. Kula mulang ning ndi ku ora pati repot. Dadi panitia lah kan ora pati repot. Mangane ora pati akeh, terus selerane rendah kan. Kadang wong kan dadi kiai kan kudu dicucup, disambut, dihadroi, waduh ngrameni tok, gontangan macam-macam. Tolak al-badru alena, sing badru sopo, sing alena ya nopo. Oh, penak iki kudu dadi tolak al-badru nopo. Sing badru ya sopo, sing alena ya apa? Sak rohku badru kanjeng Nabi alena sahabatan ansor. Iki sak rohku. Mbok nek ana ajaran anyar. Oh, tadi kritik, enggak apa-apa. Lu ngaji jujur betul. Artinya apa? Dari kesederhanaan seorang pemimpin itu akan melahirkan rezeki banyak. Sebab itu Nabi Dawud dalam hadis sahih, "Ta'amul wahid yakfi isnain, wa ta'amus isnaini yakfi arba'atan." Wa hakadha. Kalau seorang tokoh itu gelem ngirit, itu ta'amul wahid yakfi isnain. Lho nggih to, misale kados kula. Kula niku gaji saya kerja itu hanya berapa? Aku untuk rezeki salam template hanya berapa? Gara-gara selera aku rendah. Mangan sak kadare. Apa-apa sak kadare. Iso nyukupi candal. Tapi nek kiye dhewe ragus. Kali salam templek receh wae kepingine
di mobil Mercy. Salam template pas-pasan gaji pas-pasan yang PNTV ya para bola, omahe keramik sing larang. Kok nyukupi cah dalem, dekne dhewe grages kan ya ora barbar. Itu ora to amul wahid yakfi isnen, tapi to amul wahid ya tahriku. Alfan dijate wong sitok ngentekno wong wong. Mestinya pemimpin tuh jate wong sitok sumrambah ning wong akeh. Ora kok jate wong akeh dintekno wong sitok. Kan bisa juga loh. Coba sampean kalau jadi kula ngritik awak kula piyambak. Kalau seorang sudah disebut kiai kados kula lah, kula dianggap ngalim, dianggap syekh. Wah niku nak nuruti. Minimal wong nyugahi kula niku jeruk minimal 10. Mosok kiai disugahi sitok. Mereka ya ngerti sing di omah nang kok sing ditekno mesti sitok, tapi tetap 10. Engko anggur misalnya sak piring. Coba kalau kiainya ada ragus, artinya ya standar saja makan satu. Kelebihannya bisa dipakai orang lain. Nggih betul. Tapi nak kiai ini dewi dojan kan repot. Tingkah itu. Mboten iki cerita. Betapa kecuali kiai ini rugi ra kelar tuku. Wajib digawakno mulai. Artinya terus sing di omah monggo kagak ana jenengan. Loh itu mustasna kan, mustasna. Artinya yang didhawuhkan Nabi itu realistis. So'amul wahid yakin apa? Isna. Itu harus kita terapkan, dilatih, dimulai dari diri kita apa? Sendiri. Lha kula niku sering jajal ya. Kula niku kan sak kere-kerene kula niku biasa sangu 50.000. Misalnya lu mau teng daerah 3 kilo, 5 kilo, kula sangu minimal 50.000. Lu mau umbal, kula sering lu umbal. 50.000 kangge kula uang yang tidak berarti. Mergo kula sak kere-kere kula ngebis 50.000 sithik. Tapi bagi mereka sangat berarti. Misalnya ketemu mak-mak sing marat sing rondo tak kei 5.000 bisa umbal. Kadang umbal kurang kula tambahi 5.000. Kula nu nate guys. Ada seorang janda tak kei 5.000. Lu gang sedina matur kula. Gus matur nuwun. Andai kan hari itu ndak jenengan kasih, itu saya ndak makan hari. Padahal saya hanya ngasih uang pinten? 5. Coba kalau saya sendiri seleranya tinggi. Kepen sarungan Samarinda, Jamir Rolex. Kok nganti nyapaati 5.000, duitku dhewe kurang. Lho kecuali kok ben aku beli geder. Nah, suban misalnya bersama kiai jadi kiai tunggal. Ya artinya tapi orang arah kita orang potongan. Maksudnya orang potongan. Wong kiai juga butuh nekat kok. Nekat rapati sufi akhir-akhir. Tidak betapa teorinya Nabi dulu tuh amul wahid yakin apa? Wah ada dan seterusnya kata Nabi. Dan itu yang dilakukan Nabi dalam keseharian beliau. Beliau itu orang tidak kaya. Tapi beliau kalau makan cukup tidak banyak. Sehingga fadulu to'amihi, sisa makanan beliau untuk sahabat. Ini ku ahli suffah. Mulanya dari Abu Hurairah, kunna nalzamu Rasulullah bifaduli to'amihi. Aku iso mondok ning Kanjeng Nabi, mergo manganku cukup sangka luyane dari Nabi. Misalnya Nabi dikei sak sampel wedhus, sampai Nabi makan sak kadare kemudian diberikan sinten Abu Hurairah. Bayangno muga Nabi dhewe entek. Abu Hurairah gak kedu. Ini jenis amul wahid yakfi. Dan harus kita latih. Loh. Lah dia apa meneh do kira kulkas, malah ngomong medhit. Mergo pakanan luwih di. Wah, gano mateno wong. Mau era kulkas malah menyemeh wong medhit. Sing wis bakat medhit iku dhisik kepeksa barang ape mambu dikene wong. Saiki ra kulkas barang mambu rati itu. Wah, iku mempertegas kebakilan. Ora kulkas sing medhit tambah medhit. Mergo dhisik medhit lan akhire karo ape mambu dikene tonggo. Lah saiki ora ana mambu. Lan kula lu ambek kulkas yo teknologi wae ora mikir. Kula sering ditakoki bojo kula Gus mboten tempat kulkas. Sok mak wis sugahe kenemenen, nak urung wae. Karena kadang kesulitan nggih. Ibu kula itu gak ada kulkas. Agar ndak kok anak kula gitu ibu kula. Toko-toko kan jagal, maksud habis bak ra kelar tuku napa? Kae ora potongan kiri kok rugi tak yo ora. Itu tak ilmu ni tenan jadi kula niku. Ya sok ben sok ben nek niate candalem terutama candalem. Duwe kulkas karo persiapan makanan setiap saat hormat tamu ya lah.
Tapi ada niate ben barang luweh di kulkas, naudzubillah min. Paham? Tak ada di ngono, tak dalam tak ada. Kan usul, Gus mbok tumbas kulkas. Kan yo ora potongan ra kelar kok ben koyo aku. Nek koyo Rogen ra duwe kan jelas rumusnya jelas. Rumusnya jelas. Mergo mesti perhitungane cawe wedok, nggih. Ben ana barang bambu utawa rantai misalnya mangan jeruk separo rantai. Didakok napa? Nah ana kulkasan gelem ra gelem to nggo liwat cacilek itu ngilu jeruk. Nah, berhubung ana kulkas kan didelik. Ono tak ilmu nih mulane kalau tadi saya ngaji ini lewat penelitian ilmiah dan pengalaman spiritual. Jadi orang asal ngomong lho, tak pikir. Dan saya bertanggung jawab di depan Tuhan. Kalau kapan-kapan tuh kulkas, tapi syaratnya itu. Jadi mun kalau suka nih, iki duit jatah. Pokoknya setiap saat tuh kulkas gak masalah. Yang penting nyata menurut. Jadi setiap saat nak cara berpikir Anda sudah benar tuh. Gak usah pamit aku. Urusan dunia kok pamit ulama, rapi kan. Ulama juga bakat kulkas, wah macam uang. Nggak artinya kalau kas ulama perhitungannya sejauh mana itu menopang sedekah atau menopang kekikiran. Karena tugas ulama adalah bagaimana menyemai orang menuju baik, meninggalkan yang jelek. Kalau perangkat kulkas masih dianggap menuju kebakilan, ya harus dilawan. Tapi kalau itu untuk istiqdat liduyu, artinya persiapan setiap saat ada tamu di sahur, nggih monggo. Saya iki yo ngrayaki dhewe. Paham. Lha mboten ingat difer. Mboten munafik lho. Engko agak potongan munafik lho. Tapi kok ora bergoblok. Mun ngene iki kula waca, ngene iki mengke kula waca sing itu tadi yang kemiskinan parah. Ini kula waca. Dalam peristiwa ini pula Sayyidina Utsman mendermakan 10.000 dirham. Memberikan 300 unta wa khamsina farusan. Tapi ewa semono ana 300 unta ana 50 jaran tidak terbersit, kemudian yang miskin ingin mengambil itu. Karena itu jatah perlengkapan Bono kula niku krasa tenan, jognya ini krasa tenan. Wong kula niku mboten purun disukani mangan pas teko ngaji, itu sudah ngirit panitia. Kula ngaji teng Bojonegoro teko deng ngaji. Akhirnya diisi makan saat pulang saja itu sudah ngirit berapa ratus ribu. Sementara adat ngaji kita itu kan parah, teko deg ya ini mangan. Wae mulai sik mangan men. Apa-apaan. Sudah ngirit ekonomi, ngirit waktu. Coba kalau panitia fokus noto piring itu berapa waktu yang dibutuhkan? Padahal dengan waktu yang dibutuhkan noto piring itu pula ada waktu yang dia tidak mendengarkan ngaji. Efeknya kan dia tidak dengarkan. Lalu gunanya apa? Ayat wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lah. Acara makan itu tetap mengganggu istimak kan? Kita ini anggap sepele saja. Dikira orang kayak saya itu drengki mboten. Itu punya efek nanti jamaah tidak istimak. Coba misalnya ngaji di sini ada acara makan saja. Berapa puluh anak yang dipersiapkan tidak usah ngaji. Gue noto-noto piring. Pengajian anggap ini dungo langsung blutang. Kapan oleh amin secara khusyuk. Kalau ini dungo, wah rame, gelondak. Menganggap berdungo acara coba sama pikir, itu punya efek. Punya efek dari tidak fastami'u. Tetap beti. Asal gini kalau keluar tetap mikir. Kalau berbar ngaji, segala mangan kita biasa. Kan pusing sesuai sing duma. Segala tenanan Gus Bak dari biasa. Sesuai panitia ya lemes. Akhirnya gue formalitas. Mau Gus nak ngertandar ya. Anak ini suwun dengan panitia nyiap wah. Iya remanane iki mata wong. Mata wong ten. Buatan saya tidak ngeritik, tapi ini harus dirubah. Kalau buatan main-main. Orang lain tidak harus sama dengan kita, tidak harus. Tapi kita yang ngaji saya harus bodoh. Nah orang buang. Karena saya ngomongin di depan Tuhan. Kulo sholati hajat, kulo itu nak dua ilmu saya pertanggungjawaban di depan Allah. Saya pengagum berat Imam Bukhari. Imam Bukhari itu satu hadis itu 2 rakaat. Satu hadis pinten? Saya juga gitu. Saya setiap punya mazhab yang berbeda dengan para kiai itu saya pertanggungjawaban di depan Tuhan. Kulo sholati tenang. Sehingga saya yakin bahwa saya nanti ketemu Tuhan selamat. Soal resiko misalnya ada orang salah paham itu kan biasa. Orang arah susah, ini biasa banget. Ya, artinya ini biasa buang buatan. Karena ini menyesatkan betul. Kalau nu ngerasa no tenang. Ini kayak ini, dia itibar ini.
Nggih, mulai ngaji niki kudu iktibar betapa kemiskinan yang luhur, kemiskinan yang terhormat itu bisa ikut menopang perjalanan Islam. Karena mulai dulu zaman Nabi Adam sampai kiamat itu sudah jadi sunnatullah bahwa kaum miskin itu kaum mayoritas. Paham ya? Jadi sunnatullah, nah kaum miskin kaum mayoritas. Kalau kaum miskin mayoritas ini menjadi beban negara, kayak apa? Negara ini akan terkuras. Tenaganya apa? Misalnya sampean duwe wong sing seneng 100. Paling sing sugih 5. Sing sugih 5 nak salam template 1 jutaan atau setengah juta, 2,5 juta sampai 5 juta. Itu kalau yang miskin enggak menjadi beban negara. 5 juta kena gue tuku sound system, gue rekaman, gue tuku judul kitab. Karena sing 95 wong melarat mau ngaji tok ora usah ngekeki mangan. Coba. Tapi nek sing 95 wong ngekeki mangan, gue tuku kitab ya ora cukup kan karena uang 5 juta ini harus habis untuk konsum. Artinya apa? Kesadaran orang miskin tidak nuntut haknya. Ini sudah ikut menolong Islam. Paham ya? Kesadaran orang miskin tidak nuntut haknya ini. Itu sudah ikut menolong apa? Islam. Ya termasuk ini caranya. Gawa kurma dewe loro. Gawa gedang goreng dewe. Tidak apa-apa. Jadi kan anak-anak pengajian gawa gedang goreng kita ambil aqua 11. Ya ini ngomong lepuk dia mangan udang goreng damai. Tidak apa-apa. Kita harus memulai dari diri kita apa? Kita harus mengikuti jejak para sahabat. Jadi kayak apa susahnya zaman sahabat? Itu uang dari Sayyidina Utsman, Abu Bakar, Umar itu dialokasikan untuk perlengkapan perang. Karena yang miskin ini menyelesaikan masalahnya sendiri. Dan itu menjadi perang bersejarah. Jadi perang Tabuk. Itu kayak apa? Kalau kita bisa melakukan itu, nama kayak apa? Padahal sekarang kondisinya ada perang, lebih gampang kan? Lebih apa? Lebih gampang. Lu kalau ingin nanti melarat, kalau ngerasa tenan. Zaman kulo niku duwe kakak wakil bupati. Niku rumah santri sarang memiliki sekitar 15-10. Niku kan nak kulo dadi wangsul kan nyilah mobil. Tak itu, nyilah mobil lu bensinnya 300.000. Bayari supir 200.000, 500.000 tak akali. Nah niat apa rasanya nilai mobil kayak duit 500.000 wae. Kira-kira nggo mobil yang tak kira. Lah maksud tempi. 500.000 tak gue mangkani santriku cukup setengah tahun. Aku numpak mobil mau enakku awakku tok. Artinya sebetulnya bisa ulama ijtihad sedikit saja. Akhirnya ya sering begitu. Duit 500.000 yang andikan saya nuruti nafsu gue nyewa mobil karena saya sedikit tirakat saja gelem mobil. Ya, sedikit tirakat saja gelem mobil. Itu bisa dipakai santri. Itu contoh kecil, betapa mudahnya kita saat mau sedikit saja tirakat. Yang nak kiri tirakat kan? Ya, mbak, aku ranya di sok-sok boleh dulu. Karena gue tersinggung urusanmu. Harus dilatih. To'amul wahid, yakin apa? Bisa, di ilmu itu bisa. Tapi kalau kita sendiri sudah tidak mau begitu, ya memang tidak haram, tapi harus dilatih. Orang miskin juga jangan jadi beban apa? Negara. Aman rausa terus beban BLT, rausa ini yang kaitan yang ngaji kita saja. Orang gue malah ngeritik BLT, malah ngeritik SBC, apa hubungan? Orang hubungan ini urusan cerita. Saya tuh ngalami ini, guru saya juga ngalami ini, bapak saya juga ngalami ini. Beliau-beliau sebenarnya ngeluh dengan tradisi yang salah ini. Karena mereka tahu potensi andekan tidak dipergunakan untuk konsum. Kalau nyuwun lah yang ngaji ke kalau ingin sedekah itu di rumah saja. Lagi pula menurut hadis sedekah terbaik adalah pada keluarga dekat atau tetangga apa? Pengajian atau enggak ada Sing teko beda kecamatan. Nggih mboten. Sing teko beda apa? Kecamatan. Mun kula waca sing gen kula ora usah ditulis mengke di fotokopi mun. Bismillahirrahmanirrahim. Wajah Abu Bakrin bikul limali. Wa huwa arba'atu alafi dirham. Ini boten enten kitab jenengan. Fata'alahu Rasul hal aqaita li ahlika syai'an. Faqala aqaitu lahum Allah wa rasulah. Wajah Umar bin Simali. Wajah Abdurrahman bin Auf bimi ati uqiyatin. Wajah Al-Abbas wa Talhah bimalin kasirin. Wa tasaddaqa Asim bin Adi bisab'ina wasakon. Dan ini yang terakhir. Wa arsalatin nisa bikulli ma yakdirna alihin.
min khulihinna. Wong itu do nyumbangno gelange mase ning Kanjeng Nabi. Artinya gini, sumbangan itu melimpah sekali. Wong wedok do nyumbang emas. Sayyidina Utsman 300 onta. Abu Bakar separuh hartanya. Lu sumbangan melimpah begini itu tidak mengganggu, tidak mengusik orang-orang miskin punya rumus itu dipakai makan. Akhirnya uang-uang yang melimpah ini fokus ke perlengkapan perang. Jajal ke ngiyai nawani ngono, duwe beras 7 ton. Sing ngaji ora usah mangan. Mergo kowe dicita-cita mbok bodol mbok tuku kitab, ora kukut lho sampean. Kira-kira dianggap ki buah, lha kok kukut ta? Takok balawa, mesti takok balawa. Tak jamin lho. Karena sudah begitu kental teori mereka kalau kiai di acara disumbang beras yang akeh mergo ngekek mangan wong akeh. Enggak pernah ada berpikir beras akeh lho kitab ora ono. Padahal wong diceluk kiai mergo ngaji. Ngaji iku butuh kitab. Tapi ra kitab iki. Akhire kiai ra iso dalil badhet tok ora duwe apa kitab. Lho coba. Lho ini dalil lho, ini fakta lho. 300 onta. Sayyidina Abu Bakar memberikan semua hartanya. Abdurrahman bin Auf memberikan harta banyak. Tapi tidak merubah keputusan Nabi bahwa yang miskin melatih diri mencukupkan diri. Karena uang-uang yang melimpah ini untuk perlengkapan perang Izzatil Islam napa? Wan muslim. Mau itu kayak apa? Kalau kita bisa begitu maslahatnya kayak apa? Kita sampean pikir misalnya masjid ya gampang. Kalau uang di kotak masjid itu tidak dipakai makan. Itu nak terima nggo noto jeding, noto mikrofon, speaker itu luweh-luweh. Tapi nak acara masjid dikai makan, tetap kurang. Sementara peralatan masjid tidak kunjung cukup. Paham, ini harus jadi pelajaran. Sama tidak harus orang lain menerima kita, enggak. Tapi sampean semenjak ngaji ini tahu betul bahwa ini ajaran Nabi. Dan yang dipraktekkan para sahabat. Makanya ketika Nabi, andai kan kamu bersedekah Uhud emas, mbok kena kabeh ning Islam, iki jare kanjeng ora banding ambek mute sahabat. Karena satu umur dari seorang sahabat wis cukup nggo nglawan wong kafir. Sementara ke didik 1 juta paling dakwah keliling. Imbang semen 50 sak ning masjid. Ya mau ditulis aku budi ning ngarep niku. Artinya kan dia ada apa-apanya kan dibanding satu umur sahabat yang kemudian menjadi cikal bakal Izzatil Islam napa? Wan. Mun kula terusaken iki. Mimba dimakada eko rubah tegese para kopo antamila yen tom condong apa kulo bubadi muga sebagian atine para sahabat ila yufariqon nabi sumata ba alihi mun sing penting sumata ba iki sumata ba alihi mongko nuli nobati sapa ahli mengatasi para sahabat apa tegese nyepura sapa Allah anu sanging para sahabat maing perkara wako akan tumiba apa mafi kulo di dalam pira-pira atine sahabat min hadil khawati di sanging ilah pira-pira perasaan sing salah nih wal wasa isilan pira-pira waswas an-nafsaniyati kang bangsa awak dasari ada tadi lama sobaru semangsane padha gelem sobar sapa sahabat wara dimulan padha ketun sapa sahabat ala zalikal hammi ngatasé mengkono-mengkono perasaan innahu bihim raufur rahim fala yahmiluhum mongko ora napa nggih mbebano sapa Allahum ing sahabat ma ing perkara layutiku kang ora kuat sapa sahabat minal ibadah sing ibadah. Mereka tidak akan dipaksa sodako sak dhuwure kemampuan. Itu tapi itu tadi juga agak dipaksa, nggak makan sama sekali. Asal bawa sak dirham, 2 dirham atau bawa sak mut 2 mut, tetap mereka kuat perang. Contoh gampang wong poso, mun ngandel kula kaya wong poso. Mulai poso itu penting ya untuk melatih diri. Sampean poso mulai subuh sampai maghrib gak mangan popok blas. Sing ngombe kopi sak suruputan iku maghrib wis iso khusuk. Kira-kira jotos wong ya wis ngeluh. Jajal, saya kira Ruhin mau nyeguk kopi sacing, kira kan jotos Mustafa ya pingsan. Orang kudu ngenteni mangan sapi. Iku eling-eling tenan ya. Sama sahabat sing mau sangu kurma sitok dimakan. Perang mbek pasukan Romawi sing mangan sak piring itu 50. Kemungkinannya sama. Sing penting ora blas, sing penting napa? Blas wae haram, haram ya blas iku. Eling-eling. Wes kowe ngenang aku sitok blas haram ngono to. Rasa akeh-akeh kenang ilmuku iku sitok. Blas apa? Haram. Termasuk nanti tawakal blas yo haram. Wong ora akal ora duwe bangkune. Minal ibadah disang ibadah. Wa yusiru lan nyumang
nyampekno sapa wa ilaihi maring ikilah para sahabat al-manafi ing boro-boro kemanfaatan wa alam al-fatihah. Ya kana betul. Bismillahirrahmanirrahim. Aluka ya Allah, bi'anna lakal hamda la ilaha illa anta al-mannan ya fatiha samawati wal ardi ahli ya qayyimadzal jalalikum. Annarisa nahnu wa dzurriyyatuna wa talamizatuna wa muhibbuna wa man ahabbana fi haqqika ya Allah wa man ittaba'ana fi haqqika ya Allah. Rasulaka Muhammad dan Rasulullah alaihim ayatika yu'allimuhum kitab wal hikmata wa yuzakkihimnaka antal azim. Wa rasulan kana bil mu'minina raufur rahim wa rasulan kana nuran wa hudan rahmah. Ilahana ya wa salli alaihi wa ala alihi wa sahbihi alladziina jahadu fi sabilika wa sabaru laka warzuqna ya Allah al-iqtida bihim wa ta'assi bi sunnatihim hatta nakuna ibadan laka ibadan tika ibadan ya farina bin nas ilaika wa ibadan ya wa ja'alu wa ya ta'umurina ilaika ya wa fa anta ya wa al-haqqu samad Allahumma la taj'al dunya mablagha ilmina wa la mundalmina wa ja'al al-akhirata ya Allah maqsadana wa ridha kama ilahi anta maqsudi ridha kama ilahana wa antam yassiru kulli amrin asir fa inna taysirul asir alayka yassiruna ka ala ma tasyauqti wa barik lana fi jami'ina wa ta'limina wa ta'alina barakatan minka barakatan ma'unatan intik wa barakatan masbubatan intik hatta ya Allah naroka ya Allah bima hafidta bi nabiyyika Muhammad wa naroka fi khisnikal hasib ilahana fa antal haqqul mubin wa antal muqit wa antar rabbi syahid ilahana ya wa kunna farina ilaika fasurra bina ya wa fasir bina ya fil umuri kulliha ilahana antal haqqus samad wa anta ni'mal maula ni'man nasir hasbunallahu ni'mal wakeel wa zi'anna ya wa sayyidina Muhammad dan ma wa zi'anna ashabul kiram alladziina tabau fi sa'il ilahana ya wa faballighum minna assalam wa balligh assalam minna innahum ya wa ikhwani fika ya Allah wa radu anka ya Allah rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina amanu rabbana innaka ghafurur rahim rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa sallam Muhammad sallallahu alaihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillahi rabbil alamin bismillahir rahmanir rahim